Parasma dita salubna damang dainang na inaulongan. Aku Pandita Herianto Pakpahan di channel YouTube Herianto Pakpahan. Nah, pasahaton dihita berita nauli jamita minggu di tanggal 22 Agustus tahun 2021. Ada orang susah tidak tu berita nauli jumulo mahita artangyang. Dameni debatana sumurum sian seluruh roha ima mangaramuti hati-hati dohut pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang turku jamita di hari Minggu tanggal 22 Agustus 2021 imana tersurat di Pesalmen bidu 34 ayat 12 saha terus di ayat 10 wali ujahama barita nauli itu tonga-tongata romahamu ali akka anaha manangingon hatakon asa wajar tuhamu parture ni biar mida Jehova ise do bawa na makkalomohon hangulwanon makkaholongi ari-ari marnida nadingkan sayjaga madilang maradopun hazahadon jala bibirmu maradopun pakuling si paoto-oto sumurut maho sian hazahaton jala ulahon nadinggan lului hasonangan jala pareak mai say manatap do matani Jehova tuakka partigor jala pinggolna tu angguk nasida matua aloni akasimain najak do buhini Jehova asa disiapon siat tanon barita nasidai mangangguhi do akka partigor gabi ditangihon Jehova do jala di paluan nasida sian hagugutan nasida sudena ido yanggo sahana kita saluhupna nani holongan di bagasan guarni Yesus Kristus riko do hita mabiar tutu hatta adong sikap adong pangalaho na hormat na mapersangabi debata tentu molodidok mabiar tu debata dangna gabe so adong akka persorat tado debata ala mabiar dangna somani alih bahkan mulu adong roh habiar tu debata tentu gabe tarida ma nang pangalaho na mabain guarni debata marbuli asa jupang do di tonga-tonga ni ngulu tau tutu tahirin ngulu na berbahagia ngulu na martua di dokter bukon molo neng tanakot do ngulu na martuai anong piga-piga na nang taulah dia main na berjolo ikon adong ngulu biar beda Jehova paduahon marparangi nadingkan paduluhon menjaga pamangan paupaton pasidi hazahaton masalah sikap cara hidup di tonga-tonga ni nguluon mapakorhodoi nang diaka ha tarida atta manang keberadaan atta tentu sikap contoh carata makatai marsaur mempengaruhi doi nang diaka rumangi pardalanan ni mulutta atau mulut apa ho berrupani turpu ijamito di tonga-tonga ni mulutta parjolo nang ajaran nama hita marhiti turpu ijamitaon tapatudu mangulu nama biar tu Jehova asa dapotan tua hita ngulu nama biar tu Jehova kita selalu hukna kita do memilih ngulu ton naing gabi dongan ni debatano manang gabi musuh ni debatan tentu de 10 bitu inu ngatakas dok alon ni debata do siulan aja
wajah Tuhan menentang orang-orang jahat. Atau ngulu sawani lo HP, dang lo moroh ni bata, ngulu tahun gawi halak na jahat, atau tapature mak. Persorata tutu hati. Hubungan ibadah kita yang dekat kepada Tuhan, itulah yang mau diajak oleh firman ini sebagai bentuk rasa hormat, rasa takut kepada Tuhan. Tentu namangi muse pohado tabain parange nalam dumengan. Maride turpu jami tahun parange dadinggani tentu tari damai sian hamanatun asa jaga hita dia kahata nata padok di tonga-tonga ni ngelutong. Ido molota pamana diturpukon saya jaga madilam maradopon hajahato. Menjaga lidah, menjaga bibir atas kejahatan, atas penipuan dan yang lain. Amanginang hita saluhutna masayarga turpu ijami taon manungguli hita asamanat hita dihata nata pasaha. Unang gabi patugudusa di tonga-tonga ni ngulutong. Buido alani hata na sautik gabi patugu perbedaan gabi mampain sasahalat sahat tuhurungan. Lapatan na disi asa marmanat tita paharwarhon hata sian pamangat taon asabuin yan agkahatana terpaso-paso ma agkahatana uli ma lausido tutu perbuena di tonga-tonga ni keluarga ta tajari mamangina geleng tayana kota taringot hata jala buido sifata lingkungan mempengaruhi nang permulutan perngulun ni geleng tay atau tapayimot ma aw suka adong taida nahurang sikop di hata nasida takut Tuhan tentu takut bicara yang tidak baik. Ini masih ada contoh nasirkan ido asa dapat hita nguluna martuai manat mahita dia kahata nata paharuar siang pamata asa gabi hata naulima gabi hata naringgan manyan dot halana asing makilala di saluhut hata nata patuba napadua ho namanginang didot Tuhan tamatu hita marhite turpu jami tahun say jumuludo ditatap Jehovah akka partigo jala ditangihon akka anggukna adong dolabana mangulau natikor adong dolabana mangulau nadinggan adong dolabana marminggu adong dolabana martangian tentu suku-sukunon nabuido ya dong di tonga-tonga ni ngulutta gabi halak Kristen halus nama sayarga adong do labana taida majo ala debatado rupani silihun ngulu silihun pasu-pasu idok marhite terbuka songon halubianna laban yakka nama ngulahun nguluna di bagasan hati goran didok takas do debata sejumolo marnida ibang debata sejumolo tumangihon tangihan omanang tahanguluhon ang minam marsiado mahita marharinggason dingulo ni parhuriel marharinggason dingulut tarap do tuhatay totu buat tu palta buat nadiho Ulang penoing tak ado pihak kahamaulun siang halak na asing siang keluarga ta sendiri idok tu hata buat tupal idok tu asa jumolo do ditangihon debata nang tanyang saya jumolo do ditangihon debata nang anggu-angguk jauh-jauh ni partigori saya jumolo ditangihon debata ay sepulalu mulu tama mana do rupani nabui do ke kategori adong persoalan
ado parukinon, penderitaan, kesulitan hidup dan yang lain. Alai halak nasional tu debata diurupi dibalua siang hagugutan. Tota pasahat mak amanginang ngulutta tu hati goran unang tu hajahatan. Irunum marga dihirim Tuhan. Molotado rupani hitaon neng tahirim ngulutta martua, neng tahirim ngulutta na terpasu-pasu saya taulahon mah nang aka natikur totua dongo lapatan ni di tonga-tonga ni ngulut tau na perpudi damang dainang hita saluhukna didok hatari tu hatta matu hita sumurut mahita sian hazahaton taula na dinggan manang tabahid damai di tonga-tonga ni ngulut tau ngulun ngasusah. Hidup ini sudah banyak kesusahan. Alani unang tatabai be hasusahan. Unang tatabai pojok di pikiran. Unang tatabai arsak di tong-tongan ni keluarga. Ngasusah ngulun. Apalagi gudang nuaing nat adu pihak kesulitan. Haruding gaddo taula amangina. Belum tentu rona dinggan. Bahkan gue dorupani di tonga-tonga ning uluju pak kita akan amartai nazat tu hita. Haru dinggat tu. Alani hape marhite jami taon dia cari me. Tapasiding. Mari kita perkecil, minimalisir. Bahkan kita jauhkan kejahatan. Aka ama ina dana yanakon tidak tu hatta unang talu hita dibain hajahaton unang talu asa sonang ngulutta ikko barani do hita manaluhon hajahatoni kalahkan kejahatan dengan kebaikan atau ahado carana manaluhon hajahatoni didok jami tawdo di bagasan roha biari ikona dongko parsaorata ngulu nangar saordo di bata saya disungguh di bata do hita marhidetor di Purbadia asa taula nadenggan atong aminang au surarong nuaeng di ngolutta rumangi hajahaton nangit tapasiding may tapaholang may jala di dok tutu ikobarani do hita so no halak na mangulu di bagasan hati koran pasidikon hajahatoni pasidikon akan najati segumudang ma amanginang taula na dinggan di ngulut tawon ay dihirim di batado ngulutta gawe halak partigor amin martangiap kita. Mauliate Tuhan di barita na uli na kutangnya kami. Dia jari ngulu nami gabing ngulu mihalak partigo. Atong posrohan nami di ngulu nami sigan upari. Ikon ulu kami dia jari ho Tuhan. Mangulu di bagasan pangalahon na ringan. Mabiar mida Jehovah. Jala ulu kami unduk Tuhatam. Tuhan perbisuhi kami. Sesumurut hamisian hajahaton pasirikon hajahatoni jana manotto kami mangulahon akan nadinggan pasu-pasu mulu kami asamian di bagasan hati gorang amin.